Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Ҫак кунсенче пирӗн тӗп хуламӑрта, Шупашкарта, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗпе наци библиотеки йӗркеленипе пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Айхи вулавӗсем иртрӗҫ. Ҫав ятпа эпир паян хамӑр студие Ева Николаевна Лисинина Айхи пирӗн аслӑ поэтӑмӑрӑн йӑмӑкне йыхравларӑмӑр. Ыр кун пултӑр, Ева Николаевна. Ыр кун пултӑр пурне те. Ева Николаевна ӑҫтан кӑна килмерӗҫ ҫак пысӑк шайри конференцие? Америкӑран, Германирен, Японирен, Италирен тата хамӑр Раҫҫейри тӗрлӗ хуласенчен, паллах ӗнтӗ, Питӗрпе Мускавран та. Айхие пӗлеҫҫӗ, Айхие сума сӑваҫҫӗ. Ева Николаевна, эсир пурне те вӗсене пӗлетӗр пуль ӗнтӗ, е пӗлменнисем те пур-и? Е Айхине сума сӑвакансен йышӗ пысӑкланса, аханлансах пырать? Эп пурне те пӗлеп теме те пулать. Италирен килнӗ куҫаруҫӑна пӗрремӗш хут куратӑп сӑмахран. Ыттисене, паллах, пӗлетӗп. Е вӗсем ҫинчен илтнӗ, е вӗсем ҫинчен вуланӑ. Хӑш-пӗрисем питӗ ҫывӑх туссем. Йывӑр вӑхӑтра пулӑшса тӑрса, тӗрек парса тӑраканнисем пур унта. Сӑмахран, Сергей Бирюков вӑл чи йывӑр вӑхӑтра пирӗнпе юнашарахчӗ. Питӗ ҫывӑх ҫынсем. Тата вӗсем пурте пысӑк куҫаруҫӑсем. Айхине ун сӑввине пӗлекенсем, куҫаракансем, пирӗн пурнӑҫа пӗлекенсем те. Мӗнле шайра иртрӗ пек, ирттерейрӗмӗр пек эпир ҫав пысӑк вулава, конференцие? Мана ҫав шай пуҫланса кайрӗ куравран. Ӳкерчӗк ҫав Эрӗш музейӗнче хатӗрленӗ курав вӑл питӗ тӗлӗнмелле вӑл ҫав тӗнче шайӗнче. Унтан пӗтӗм унта хучӗсем, докуменчӗсем питӗ тӗплӗ тунӑ. Тӳрех ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ вӑл ҫак ӗҫ ӗнтӗ, ҫакӑна мухтани, чыслани. Ҫав питӗ лайӑх кунран, лайӑх куравран пуҫланса кайрӗ. Ӑна ӗнтӗ Олег Улангин хатӗрленӗ унта Эреш музейӗнче. Кураторӗ питӗ айхине пӗлсе, хисеплесе юратса тӑракан ҫын Надежда Сильвестрова лайӑх, лайӑх. Унтан ют халӑх ҫыннисем вӗсем хӑйсене питӗ ирӗклӗн тытаҫҫӗ, питӗ лӑпкӑ, каламаллине ҫеҫ калаҫҫӗ. Вӗсем килни ҫав тери лайӑх, усӑллӑ вӑл. Вӗсенчен вӗренмелли нумай. Ну, паллах, вӗсем те пирӗнтен мӗне те пулсан вӗренеҫҫӗ. Пур. Ева Николаевна, эсир тӗлӗнмелле тетӗр-ха ҫав ӗҫе хакласа. Анчах эпир сиртен тӗлӗнсе пӗтерейместпӗр. Эсир те кӑҫал ак ҫулла ӗнтӗ иртнӗ ҫулла июлӗн 26-мӗшӗнче вӗт-ха 80 ҫул тултартӑр. Ну, ҫавӑн пек. Эсир ҫак ӳсӗмре те тем валли те вӑхӑт ҫитеретӗр. Ҫав вӑхӑтрах Айхин архивӗ валли те ак сӗтел ҫинче выртать кӗнеке. Эсир унӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне ятарласа кӑларнӑскер. Мӗнле хатӗрлерӗр ӑна, мӗнле кӑларма вӑй ҫитертӗр, ҫавна каласа пар-ха Эп конференци вӑхӑтӗнче каларӑм ӑна мӗнле сыхласа хӑварнине. Тӗплӗ каларӑм вӑл. Эп ӑна чӑнахах та эпӗ сыхласа хӑварнӑ япала вӑл. Сӑмахран, ҫав чухне илсе килмен пулсассӑн вӗсем пӗтӗмпе пӗтетчӗҫ. Эпир ялтан тарнӑ вӗт. Тӳр айхи вӑл аннене пытарсанах тарчӗ темелле. Вӑл ӗнтӗ ҫав йывӑр кӑткӑс ӑнлантарса пама йывӑр саманара Пастернакпа ҫывӑх пулнӑшӑн шар курмалла пулнӑ. Вӑл кӑна мар, тете вилнӗ чухне мана каларӗ. Ӑна терӗ, паллах ӗнтӗ, ялан ҫак ман ӗҫ дело тейӗпӗр. Пастернакран пуҫланнӑ тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ терӗ. Ява эс пӗлтер, вӑл пуҫланнӑ Чӑвашра. Эс ӑна тупатӑн. Эп архивӗпе ӗҫлеме тытӑнсассӑн эп пӗтӗмпе тупрӑм. Чӑвашра пуҫланнӑ Патӑрьелӗнче. Вара Патӑрьелӗнче малалла, малалла аталанса вӑл вӑл Пастернак патне ҫитнӗ. Тете каларӗ, шыраса тупатӑн. Эп ӑна шыраса тупрӑм, ӑҫта мӗнле пуҫланса кайнине. Ҫавӑн пек пулнӑ вӑл. Литература институтӗнче Мускавра вӗренекен студент пирки сӑмах пырать кунта, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек пырать. Мӗнле вӑхӑтсем пулнӑ иккен? Унтан вӗт-ха вӑл ниҫта та тухса ҫӳремен. Вӑл ҫӗрле аннене пӑхать, кӑнтӑрла аннене пӑхать. Эпир аннене пӑхатпӑр вӗт-ха унта. Вара ӑна Шупашкара ҫитсессӗнех вара вӑл эпир сума вӗренсе ҫитнӗ вӗт-ха. Вӑл тухса кайнӑ чухне мана каларӗ, эп каятӑп терӗ Мускава. А ку ҫынсем калаҫ. А где брат? Тете калать, эп Шупашкара кайнӑччӗ ҫав тет. Мӗншӗн тесессӗн Мускава кайма ман укҫа пулмарӗ тет. Вара писательсен союзне кӗрсе укҫа илес тесе каларӑм тет, ыйтас терӗм. Ҫитнӗ вӑл. Вара председатель каларӗ тет, эс вот сӑвӑҫ сана питӗ сан сӑвӑсене юратакан пур ҫакӑнта хӗрарӑм. Ҫав тери паллашасшӑн. Сӑвӑҫ вӗт вӑл. Кайнӑ вӑл ҫавӑнта, адресне панӑ. Вот ҫавӑн пек пулнӑ. Тӗлӗнмелле чӑнах та. Ҫав вуниккӗрех ҫакӑнта ним улӑштармасӑр кӗртнӗ хайлавсем ҫырма пултарнӑ ача хӑй мӗншӗн ҫуралнине те, ӑҫталла утнине те пӗчӗкленех аван пӗлнӗ, ман шутпа. Пӗлет пулӗ. Ҫавна хӑват панӑ малалла нимле чӑрмава пӑхмасӑр хӑйӗн тӗрӗслӗхӗпе утма. Ҫавӑ, вӑл ӑна вӑл ӗнтӗ ун чухне вӑл, вӑл ӑна вӑл пӗрех туять хӑй. Пуникерех туять ӑна вӑл. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта ҫак кӗнеке вӑл питӗ тӗлӗнмелле кӗнеке. Вот вӗт-ха вӑл, вӑл пӗлмест вӗт вӑл ӑна хӑй валли ҫырать ҫак кӗнекесене. Журнал тет. Уйӑх, виҫӗ уйӑхра е ик уйӑхра тухса тӑракан Хӗлхем ятлӑ журналӗ тет. Ӑна вӑл никама та кӑтартмасть вӗт. Ҫавна вӑл вара эп ӑна пӑхатӑп та, мӗнле юратса ҫырать вӑл ӑна. Халь малалла эпӗ унӑн кунран кунсерен ҫырса пынӑ мӗнесене вулатӑп, дневник теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫав дневник текенӗнче кашни кун мӗн пулса иртни ҫинчен ҫырса пырать. Унта пурнӑҫ кӗрлет кӑна. Унта вӑл выҫӑпа та асапланать. Вӑл тет, мӗн тет, ҫав йӗлтӗрпе паян терет, кросс пулмалла тет. Эп тет пӗртен-пӗрре кӑна шутласа пытӑм тет. Ӳкесчӗ мар, мӗнле те пулин финиш патне ҫитесчӗ тет. Ун чухне вӑл Патӑрьелӗнче пӗрремӗш курсра вӗренет. Эпӗ икӗ кун ним те ҫимен вӗт-ха тет. Пурнӑҫран, пурнӑҫне те кӑтартать вӑл. Анчах ак кунта унӑн сад чи юратнӑ ӗҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна вӑл кунта поэзи ҫинчен калаҫ ҫеҫ калаҫать. Поэзи сӑвӑсем ҫеҫ ҫинче ҫырать. Хайӗн кунсерен ҫырнинче унта тем те пур. Ӑна вулакан патне хӑҫан ҫитерме май пулӗ-ши? Вот, вот мана халь эп ҫыру илтӗм паян. Килтен тухнӑ чухне почта ещӗкне уҫрӑм та пирӗн Швецире Анника Бекстрин ярса панӑччӗ эп ӑна. Вара вӑл ҫакӑн ҫинчен ҫырать. Ку тӗлӗнмелле кӗнеке тет. Вот Айхин пӗрремӗш кӗнеки вӑл. Е анчах та сирӗн халь сирӗн умра ҫавӑн пек тӗллев. Тархасшӑн унӑн дневникӗсене пирӗн пата илсе ҫитерӗр. Кунта ун сӑввисем Алере мӗн ҫинчен ҫырать вӑл. Леш тепри тӗлӗнсе каймалла тетрадьсем, тӗлӗнсе каймалла. Унтан тата вӑл мӗскер мӗн енче пӑхатӑн, кунта сӑмахран унӑн ӳкерчӗкӗсем пур. Ӳкерчӗкӗсем ҫине пӑхатӑн, ку художник пулма ҫуралнӑ тетӗн. Унтан унӑн мӗнне пьесисене ҫыратӑн, о, ку драматург. Ҫак пулма ҫуралнӑ вӑл. Вӑл питӗ анлӑ талант, пултарулӑхӗ питӗ анлӑ. Шыранӑ ӗнтӗ хӑйне. Шыранӑ, шырать вӑл. Шырать, унтан вӑл курать, курать тата. Тата, тата мӗнере питӗ ҫав дневникӗнче питӗ тӗлӗнмеллисем ак кун пек. Вуниккӗри ача вӑл. Вӑл чӑваш питӗ пулать, мӗне пӗлет, питӗ лайӑх мӗн тӑвать. Вот сӑмахран пӗр классик кӗнеки, чӑваш классикӗн кӗнекине вуланӑ вӑл. Ҫырать. Ҫав тет икӗ сыпӑкне кӗртмелле мар пулнӑ тет. Ҫав икӗ сыпӑкӗ тет, ҫав мӗн тет романне, повеҫне питӗ вӑйсӑрлатать тет. Редактор пек. Ага, редактор куҫӗпе пӑхать. Ӑна кӑларса пӑрахмалла тет. Тата унта ҫав тет, ҫав икӗ сыпӑка кӗртни пурнӑҫа питӗ суеҫтерсе кӑтартать тет. Калать вӑл пирӗн классик ҫинчен. Унта тӗлӗнсе хытса каймалла. Унтан вӑл тата вӑл вӗсем ҫав дневникӗнчен те унта икӗ тӗп тема, юратнӑ тема тейӗпӗр. Театр. Айхи ялан ҫынсем халӑх валли мӗн те пулин тума юрататчӗ. Пӗр вӗҫсӗр пӗр-пӗр романсенчен илет те инсценировка тет. Тӑвать пӗчӗк-пӗчӗк мӗне спектакль валли. Спектакльне вӗсем лартаҫҫӗ. Унтан вара вӑл пӗр вӗҫсӗр театр ҫинчен. Театр пӗрремӗш юрату тата кулленхи пурнӑҫ унта. Вара вӑл мӗне ҫавӑнта режиссер куҫӗпе пӑхать. Пӗр ача ҫинчен, хӑйпе вылякан ача ҫинчен калать. Питӗ талантлӑ тет, анчах та тет, вӑл ытлашши тӑвать тет. Вӑл тет халӑха култарасшӑн. Халӑха култармалла, култарасси пирки ан шухӑшла тет. Эс малтан пӗтӗмпе тӗрӗс. Выляса пар. Вара вӑл хӑех пулать. А хӑй питӗ талантлӑ ача тет. Курать пӗтӗмпе вӑл. Театра юратни ача чухнех палӑрнӑ, анчах та шӑпи ӑна театрпа ҫыхӑнтарнах. Акӑ ҫак конференци вӗҫӗнче каҫкӳлӗм мӗнле музыкӑпа поэзи каҫӗ иртрӗ. Ӑна вӑл Мускавра Щепкин училищинче вӗрентнӗ пулас чӑваш артисчӗсем илемлӗн йӗркелесе пычӗҫ ҫапла вӗт. Тата вӑл мӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентнӗ вӗсене. Вӗсене нумай куҫарса панӑ, нумай куҫарса панӑ вӑл. Пӗрремӗш вӑл вилес пек юратса пӑрахрӗ ҫак ачасене. Юнӗпе пӗр пек. Хӑй те вӗт хайхи вӑл мӗн чухлӗ вылянӑ сцена ҫинче. Вӗсем коллегӑсем пек, пӗр ӗҫпе пурӑнакан ҫынсем пек калаҫаҫҫӗ вӗсем. Питӗ юрататчӗ ачасене. Унтан лайӑх вӗренет-и, начар вӗренет-и, пурте уншӑн пӗр тан. Ну, питӗ юрататчӗ Булаткина унта. Вот унтан ялан пулӑшасшӑнччӗ. Вара унта вӗсем валли кунта кӑшт эп айхине мӗнле илсе кӗтӗм ачасем патне. Ун чухне питӗ йывӑрччӗ, ман куҫармалли питӗ нумайччӗ текст. Вара эпӗ ӑна шутларӑм, Кена тен, тете кӑшт ӗҫлесе илме пултарать тесе. Ачасене вӗрентекенсем икӗ педагог тӗлӗнмелле ӑслӑ ҫынсем. Вара эп вӗсемпе тӳррӗн калаҫса пӑхас-ха терӗм. Владимир Константинович, Наталья Алексеевна, вара эп тӳррӗнех каларӑм. Наталья Алексеевна, вы слышали такого имени Хайпырса Галапайги? Ну, это крупный поэт, тет. Эп каларӑм, это мой брат. Родной брат, родной брат. Вара каларӑм, халь вырӑсла каласа пара, вырӑсла каласнипе. Наталья Алексеевна, это очень, я знаю, это очень крупный поэт. У меня к вам будет очень своеобразная просьба. Ведь у меня столько переводов. Давайте тексты будем отдавать часть, которая касается поэзии Айги. Конечно, это же было бы великолепно, Калара. Если можно, он переведет великолепно. Можем поставить ему высшую ставку. Я пытаюсь терсилешӗн чухта пулин. Мускавра йывӑр пурӑннӑ, укҫа-тенкӗсӗр, ӗҫсӗр пурӑннӑ тапхӑрта ӑна май пулнӑ ӗҫлесе илме. Ӗҫ тупса патӑм эп ӑна. Ӗҫ тупса панӑ та вара ачасене курчӗ те вӑл юратса пӑрахрӗ. Вара унта гимн ҫырса пачӗ. Ҫавна гимне халь те юрларӗҫ. Вот конференци вӑхӑтӗнче конференцире юрларӗҫ. Унта вӗт-ха вӑл пӗтӗмпе каланӑ мӗскер тумаллине мӗнле саккунта. Пире маскӑпа хупламастпӑр. Чуна маскӑпа хупламастпӑр. Аха. Унта пӗтӗмпе каланӑ. Вӑл питӗ пӗр пек ҫынсемччӗ. Вара вӗсем театр ҫинчен калаҫнӑ чухне вӗҫӗ-хӗрри ҫуккӑччӗ. Вӑт ҫавӑн пек пулнӑ. Хӑвӑр ҫыравҫӑ пулнӑ май сирӗн мӗн чухлӗ шухӑш пуль пуҫӑрта, мӗн чухлӗ ҫырас ҫырма палӑртса хуни пуль, анчах эсир ӑна та ӗлкӗрсе тетӗрӗн ӗҫӗрсене те, ӗҫӗсене те малалла тӑсса мӗн чухлӗ ӗҫлетӗр, тӗнчене ҫак шухӑш тавра пӗтӗҫтерсе тӑратӑр. Ҫак куҫарусем ӗнтӗ вӗсем Швецире апла кун кӗнеки тухать-и-ха ӗнтӗ? Если будете подстрочник терӗ, унта как можно не, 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 не соблюдать там рифму, там рифмисем урӑхла, чтобы дух передать. А пӗлместӗп мӗнле. Вара вӗсем пурте чи малта йышӑнаканнисем вӗсем пулчӗҫ. Ева Николаевна, тавтапуҫ сире вӑхӑт тупса пирӗн пата килнӗшӗн, ҫак калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Айхи ӗҫӗ малалла пурӑнать. Вӑл тӗнчене чӑваш ҫинчен каласа парать, чӑваш халӑхӗнчен тӗлӗнтерет. Геннадий Николаевич Айхи тӗнчене хӑйӗн поэзийӗпе чӑваш сӑмахӗ мӗн таран хӑватлине, асамлине, тухатуллине ӗнентерейрӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗтӗм тӗнче чӑваш халӑхӗпе, унӑн йӑли-йӗркипе, авалхи культурипе, чӗлхипе интересленет. Ҫав кӑсӑклану юлсан вӑл пире малалла аталанса тӗнчепе тан утмашкӑн май парӗ, хӑват парса тӑрӗ тесе шутлас килет. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем, тепре тӗл пуличчен.